Hello students, this video is for grade 7 and this first chapter we will learn about some expressions. They are greeting and leave-taking expressions and also gratitude and apologizing expression. Halo anak-anak, di video ini untuk siswa kelas 7 SMP. Pada bab yang pertama ini kita akan mempelajari beberapa ungkapan antara lain menyapa, berpamitan, mengucapkan terima kasih, dan meminta maaf. Let's start from greeting expression. Kita mulai dari ungkapan yang pertama yaitu menyapa. Greeting is something friendly or polite that you say or do when you meet someone. Greeting is usually used to say hello and start a conversation. Greeting adalah ungkapan yang diucapkan untuk bertegur sapa dan memberikan salam saat kita bertemu seseorang. Biasanya juga digunakan saat kita memulai sebuah percakapan. There are formal and informal ways to greet someone. Formal situations, for example, like greet someone with respect, talk to our colleague, speak in formal classroom, in a meeting, or when giving a presentation. And informal situations like when you meet your close friends in schoolyard, greet your family or friends that you know well, or to someone you meet on the streets. Jadi ada dua cara dalam menyapa tergantung dari situasinya. Ada yang formal atau resmi, ada yang informal atau tidak resmi. Kita menggunakan sapaan yang formal biasanya ketika kita menyapa seseorang yang kita hormati. Misalnya menyapa guru. Contoh lain situasi formal adalah ketika kita berbicara dengan seseorang yang baru saja kita kenal. Atau bisa saja saat di kelas dan melakukan presentasi. Sedangkan sapaan yang tidak resmi atau informal biasanya kita gunakan saat kita menyapa teman atau keluarga yang kita kenal dekat. Let's learn how to use some simple formal and informal English greetings. Sekarang, mari kita pelajari beberapa ungkapan sapaan dalam bahasa Inggris baik yang formal maupun informal. For formal situations, we usually say hello. This is the most common way to greeting someone and it can be used in every situation. Dalam situasi resmi, kita bisa mengucapkan hello. Kata hello merupakan ungkapan yang umum dikatakan untuk menyapa baik dalam situasi formal maupun informal. Good morning. Good afternoon. Good evening. We use this expression depending on the time of day. Nah, kita juga bisa mengucapkan good morning, good afternoon, dan good evening untuk menyapa dalam situasi yang resmi. Kita menggunakan ungkapan tersebut tergantung dari waktu saat kita menyapa. Good morning untuk menyapa di pagi hari, good afternoon di siang hari, dan good evening di malam hari. How are you? And this greeting can be responded by saying, I'm good, thank you, and how about you? We also can combine the expressions with another greeting, for example like, hello, how are you? Or, good morning, how are you? How are you artinya, apa kabar? Ungkapan ini biasanya dijawab dengan mengatakan I'm good, thank you, and how are you? Yang artinya kabar saya baik, terima kasih, bagaimana denganmu? Kita juga bisa menggabungkan sapaan ini dengan kata sapaan lainnya. Misalnya, hello, how are you? Halo, apa kabar? The next expression is it's nice to meet you. This greeting is used when we meet a person for the first time.
We can combine with another greetings like hello and hi. For example, hello, it's nice to meet you. Another greetings for a person that we meet for first time are it's lovely to meet you or it's a pleasure to meet you. It's nice to meet you artinya senang berkenalan atau berjumpa denganmu. Sapaan ini biasanya digunakan saat kita menyapa seseorang yang baru saja kita kenal. Dan ungkapan ini bisa kita gabungkan dengan beberapa sapaan lainnya. Misalnya, hello, it's nice to meet you. Halo, senang berkenalan denganmu. Ungkapan lain yang artinya sama dengan it's nice to meet you adalah it's lovely to meet you atau it's a pleasure to meet you. Informal and casual ways for greeting are hi. This is another very common greeting. Sapaan informal untuk orang yang kita kenal dekat, misalnya hi. Hi adalah sapaan yang sangat umum diucapkan saat menyapa. Morning. This is a casual way of saying good morning. We also can say the same with afternoon and evening. Morning merupakan sapaan informal dari good morning. Kita juga bisa mengatakan afternoon dan evening untuk menyapa dalam situasi yang tidak resmi untuk orang yang sudah kita kenal. How are things? Or how is it going? We ask this when we want to know how the person is and what's happening in their life. How are things or how is it going adalah sapaan yang kita tanyakan pada seseorang jika kita ingin mengetahui kabarnya. What's up? It's mean what's happening. And we also ask this we want to know how the person is and what's happening in their life. And maybe they can reply by saying, nothing much, how about you? Or they can reply depend on what's happening in their life. Remember, you can ask this if you know they very well. What's up? Juga untuk menanyakan kabar seseorang yang kita kenal. Bisa saja nanti mereka menjawab dengan nothing much, how about you? Yang artinya biasa saja, bagaimana denganmu? Atau mungkin jawaban lain sesuai dengan apa yang dia rasakan atau alami. Long time no see. This is a casual way to greet someone that you know very well but haven't seen in a while. Long time no see artinya lama tidak berjumpa. Kita menggunakan sapaan ini untuk menyapa seseorang yang sangat kita kenal namun sudah cukup lama tidak bertemu. The last casual ways to greet someone is it's good to see you. Sapaan lain yang bisa kita gunakan di situasi yang informal, misalnya it's good to see you, yang artinya senang bertemu denganmu. The ways of greeting people are used at different times of the day. The greetings change depending on the time of the day. For example, good morning is generally used from 5 a.m. to 12 p.m. and good afternoon is from 12 p.m. to 6 p.m. And we can say good evening if often used after 6 p.m. or when the sun goes down. Keep in mind that good night is not a greeting. In formal communication, it is used to say goodbye or if you want to go to the bed. For example, it was nice to meet you. Good night. Good night. See you tomorrow. Jadi anak-anak, ada beberapa sapaan yang disesuaikan dengan waktu. Sapaan kita tergantung dari waktu saat kita menyapa. Misalnya, good morning umumnya digunakan saat menyapa seseorang di pagi hari
pada pukul 5 pagi sampai pukul 12 siang. Good afternoon digunakan untuk menyapa di siang hari pada pukul 12 siang sampai dengan pukul 6 sore. Sedangkan good evening digunakan untuk menyapa saat kita bertemu seseorang di malam hari atau saat matahari sudah terbenam, biasanya setelah pukul 6 petang. Dan perlu kita ingat bahwa good night bukan merupakan sebuah sapaan saat kita bertemu dengan seseorang. Good night biasanya digunakan untuk berpamitan atau saat kita mengucapkan salam saat kita akan pergi tidur. Misalnya saja kita ucapkan good night, see you tomorrow. Selamat malam, sampai jumpa besok. Now, let's go to the example of conversation. Mari kita lihat contoh percakapan berikut ini. This conversation is between Lina and Dita. Percakapan ini antara Lina dan Dita yang bertemu di supermarket. Hi Dita. Oh, hello Lina. You are doing monthly shopping? Yeah, my mom asked me to do this. How about you? Oh, I accompany my sister to buy some household needs. She's in the toilet now. I see. Oh, she's calling. I need to pick up the phone. See you, Dita. See you. Dalam percakapan ini, Lina menyapa Dita dengan mengatakan, Hai Dita, dan Dita menyapa Lina dengan mengucapkan, Hello Lina. Nah, bagaimana setelah melihat percakapan tersebut? Apakah kalian sudah paham bagaimana mengatakan sapaan dan bagaimana membalas sapaan yang diucapkan ke kalian? Now we have leave-taking expression. This is an act of communications when someone is leaving and marks the end of the conversations. The expressions is used to say goodbye. Ungkapan berikutnya adalah leave-taking atau berpamitan. Ungkapan ini merupakan sebuah tanda akhir dari sebuah percakapan atau bisa dikatakan juga untuk mengucapkan selamat tinggal. There are formal and informal situations. Formal situations, for example, like greet someone we respect, talk to our colleague, speak in formal classroom, in a meeting, or when we giving a presentations. And informal situations like when you greet your close friends in schoolyard, greet your family or friends that you know well, or to someone you meet on the street. Jadi, ada dua gaya bahasa yang digunakan tergantung dari situasinya. Ada yang formal atau resmi, ada yang informal atau tidak resmi. Kita menggunakan bahasa formal biasanya ketika kita berbicara dengan seseorang yang kita hormati. Contoh lain situasi formal adalah ketika kita berbicara dengan seseorang yang baru saja kita kenal, atau saat di kelas dan melakukan presentasi. Sedangkan bahasa yang resmi atau informal biasanya kita gunakan saat kita berbicara dengan teman atau keluarga yang sudah kita kenal. Now let's learn how to say goodbye in English. Bye, goodbye, farewell. These expressions are very commonly in everyday spoken English, and we can use these expressions in every situation. Ungkapan-ungkapan ini sangat umum dalam percakapan bahasa Inggris, dan ungkapan ini biasanya digunakan dalam situasi yang formal dan juga informal. Take care or take care of yourself, yang artinya hati-hati ya. It was nice to see you. It was nice meeting you. This is the polite ways to say goodbye for the person that you have met for the first time. Jadi, ungkapan ini digunakan untuk seseorang yang baru saja kita kenal. Have a good day. Have a great day. Or we can change it depend on the time of the day. For example, like have a good morning or have a great morning. And for informal situation, we can say bye-bye, see you later,
See ya. Talk to you later. Catch you later. We can say this when we know that we are going to meet or talk to this person again. We can use a specific time, for example, see you next week or talk to you tomorrow. Kita gunakan ungkapan-ungkapan tersebut jika kita tahu bahwa kita akan bertemu dengannya lagi. Kita juga bisa menggunakan waktu yang lebih spesifik, misalnya see you next week yang artinya sampai jumpa minggu depan. There are some phrases that we can use when we want to tell the other persons that we have to go to some place or we have to do something else. Ada beberapa frase yang bisa kita ucapkan untuk memberitahu bahwa kita harus melakukan sesuatu atau pergi ke suatu tempat dan ingin mengakhiri percakapan. For example like, I'm heading off or I'm sorry, I have to go. Now let's go to the example of conversation. Mari kita lihat contoh percakapan berikut ini. Percakapan ini antara Sally dan Dita. Hi Dita, what surprise to meet you here. Hi Sally, I didn't expect to see you here. Are you leaving? Yes, I've bought enough for today. Are you going to buy anything particular? No, I'm just going to look around. Don't spend too much. You'll find the prices here quite high. Really? Thanks for telling me. Well, I think I must be going now. See you later, Sally. See you later. Nah, di sini ada ungkapan mengucapkan selamat tinggal atau berpamitan. Dita mengatakan, I think I must be going now. See you later, Sally. Dan Sally mengatakan, see you later. After you learned about how to greet someone and how to say goodbye, now it's time for quiz. Setelah mempelajari cara menyapa dan berpamitan, maka sekarang kita akan berlatih menjawab soal. Question 1 and 2 are based on the following dialect. Jadi untuk soal nomor 1 dan 2 itu berdasarkan dialog yang ada di bawah ini. Percakapan ini antara Arya dan Eva. Dan kalian diminta untuk melengkapi percakapan tersebut dengan ungkapan yang tepat. Hi Eva, how are you? Hi Arya, blah blah blah. By the way, who is with you? Oh, this is my new friend Rama. Rama, this is my cousin Eva. Hello Eva, blah blah blah. Hello Rama, nice to meet you too. Nah, bagaimana untuk soal nomor 1? Kalimat apa yang tepat untuk melengkapi percakapan tersebut? Ya, benar. Jawabannya adalah C. Very well, thanks. Karena di sana Arya mengatakan bahwa how are you, yang artinya apa kabar. Jadi yang tepat untuk menjawab pertanyaan itu adalah very well, thanks. Bagaimana dengan soal nomor 2? Ya, jawabannya adalah B. Nice to meet you. Karena di sana Eva merespon dengan mengatakan nice to meet you too. Jadi yang tepat untuk soal nomor 2 adalah nice to meet you. Kita lanjut ke soal berikutnya. Untuk soal nomor 3 sampai dengan nomor 7, berdasarkan dengan dialog yang di bawah ini ya. The conversation is between Mrs. Dewi and students. That's the bell. Time is up. Alright, Mom. We will discuss the next chapter next Friday. Please study the material at home. Sure, Mom. See you. Bye.
See you, Mom. Bye. Question number 3. Who is Mrs. Devi? What's the answer? Yes, she is a teacher. Question number 4. Where does the dialogue take place? In the classroom. Number 5. When will the next lesson be? C. Next Friday. Mrs. Devi says, see you, bye. What does she express? D. Leave taking. The last question, number 7. Mrs. Devi says, please study the material at home. What is the synonym of the underlined word? A. Learn. Baiklah anak-anak, itu tadi latihan soal tentang greeting and leave-taking expression. Untuk materi kita berikutnya adalah expressions of gratitude and apologizing. Materi kita yang berikutnya adalah ungkapan terima kasih dan meminta maaf. The next expression is gratitude. This expression is to say thank you. We say thank you to appreciate someone for what they have done for us. For example, like thank for a gift, thank for a favor, for an offer of help, for compliments, for invitations, or for being asked for help. Ungkapan berikutnya adalah ungkapan terima kasih. Kita mengucapkan terima kasih untuk menghargai seseorang atas apa yang sudah ia berikan atau lakukan untuk kita. Misalnya, berterima kasih untuk sebuah hadiah, sebuah kebaikan, pertolongan, untuk sebuah pujian, untuk undangan, maupun berterima kasih saat seseorang sudah menanyakan kondisi kesehatan kita. There are some examples of how to express gratitude. Thank you. Thanks ever so much. Thank you very much. I can't thank you enough. I really appreciate it. Thanks for your help. Thanks, it means a lot to me. Thanks a lot. Thanks. Cheers. And there are some expressions to respond gratitude. You're welcome. You're quite welcome. Don't mention it. My pleasure. Not at all. Anytime. No problem. No worries. Now let's go to the example of conversations. Mari kita lihat contoh percakapan berikut ini. Percakapan ini antara Ria dan Tania. It's so hot here. That's right, I feel so sultry. It's because the air conditioner is being repaired. It's broken. Do you have a fan or something else to cool down? I don't have it, but I'll try to open the window. Hope it will be better. Thank you very much. Not at all. Di sini Ria mengucapkan terima kasih kepada Tania karena sudah membukakan jendela. Dan Tania meresponnya dengan mengatakan not at all. Now have a look for apologizing expressions. Sekarang mari kita lihat bagaimana ungkapan dalam meminta maaf.
To apologize is to tell someone that you are so sorry for having done something that has caused them inconvenience or unhappiness. Kita mengucapkan maaf jika kita melakukan sesuatu yang membuat seseorang merasa tidak senang atau merasa sedih. There are some expressions to say sorry. Sorry. I'm sorry. My bad. I do apologize. Sorry about that. I shouldn't have done it. I completely apologize. I'm ever so sorry. I was in the wrong. I know I hurt your feelings. Please forgive me. And these are expressions to respond and apologize. Don't worry. No worries. That's alright. No hard feelings. Doesn't matter. That's okay. Never mind. That's quite alright. No need to apologize. It doesn't matter at all. Now let's go to the example of conversations. Mari kita lihat contoh percakapan berikut ini. For the first conversation, it's between Mike and Jane. I do apologize, I broke your vase. No problem. That's very nice of you, but let me pay for the damage. It's okay, really. Oh, thanks. Di sini Mike tidak sengaja memecahkan vas bunga Jane. Kemudian ia meminta maaf dengan mengatakan, I do apologize. Kemudian Jane merespon dengan mengatakan, no problem. For the second conversations, they are between Andy and Mr. John. I'm sorry, sir. I'm late to class. It's okay this time. Please be on time in the future. Yes, sir. I will. Jadi di sini Andy terlambat masuk ke kelas Mr. John. Jadi dia meminta maaf dengan mengatakan, I'm sorry, sir. I'm late to class. Kemudian Mr. John merespon dengan mengatakan, it's okay this time. Please be on time in the future. Jadi Andy diminta untuk datang tepat waktu untuk berikutnya. After you learned about how to say thank you and how to say sorry, now it's time for quiz. Setelah mempelajari cara berterima kasih dan meminta maaf, maka sekarang kita akan berlatih menjawab soal. Question number 1 and number 2 are based on this conversation. Percakapan ini antara Alia dan Okto. Ouch, it's very painful. What happened, Alia? I fell off my bicycle and hurt my knee. Let me give you iodine then. Thank you. My pleasure. Question number 1. What happened to Alia? Yes, she fell off her bicycle. Question number 2. Why does Alia express gratitude? B. Okto gives her some medicine. Questions 3 to 5 are based on the following dialect. Jadi, sebelum kalian membaca soal nomor 3 sampai dengan soal nomor 5, kalian harus membaca percakapan berikut ini.
Percakapan ini antara Anam dan Sarah. Hi Sarah. Hi Anam. Are you busy? No, I'm not. What can I do for you? Will you accompany me to go to the bookstore? Why not? By the way, what do you want to buy? I want to buy an English dictionary. It sounds great. Meet me at the bus stop at 7 p.m. I will be waiting for you there. Okay, thank you, Sarah. No problem. Question number 3. Based on the dialect, what will Sarah probably do? Yes, she will accompany Anam to go to the bookstore. Question number 4. From the dialect, it is implied that Sarah and Anam are close friends. Question number 5. I want to buy an English dictionary. The antonym of the underlined word is sell. Jadi lawan kata dari membeli adalah menjual. Lawan kata dari buy adalah sell. The following dialect is for questions 6 to 8. Percakapan ini antara Ernie dan Nora. Nora, please forgive me, I forgot to bring your English dictionary. Why? I put it on my table last night, but don't worry, I'll bring it tomorrow. Fortunately, I bring my sister's English dictionary. What a relief. Question number 6. Where does the dialect probably take place? Kira-kira di manakah tempat percakapan tersebut berlangsung? Ya, in the classroom. Jadi kira-kira percakapan tersebut terjadi di ruang kelas. Question number 7. From the dialect, we may know that. Dari dialog di atas, kita bisa mengetahui bahwa Ermi does not bring Nora's dictionary. Yeah. Question number 8. Don't worry, I'll bring it tomorrow. The synonym of the underlined word is. Sinonim dari kata bring adalah carry. Di carry adalah sinonim dari kata bring. Keduanya berarti membawa. The following dialect is for question number 9 and 10. Percakapan ini antara Dini dan Vida. Vida, why did you not come to my birthday party last night? I do apologize, Dini. What happened? I got a stomachache. I ate a lot of spicy rujak. I'm so sorry to hear that. Thanks. Question number 9. Why did Vida not come to Dini's birthday party last night?
Vida got sick. Yes, Vida got a stomachache because she ate a lot of spicy rujak. Jadi dia sakit perut karena dia terlalu banyak makan rujak yang pedas, sehingga dia tidak bisa datang ke ulang tahun Dini. Question number 10. Couldn't come to your birthday party. The opposite of the underlined words is opposite, artinya lawan kata. Jadi lawan kata dari come adalah go. Lawan kata dari come adalah go, yang berarti lawan kata dari datang adalah pergi. Baiklah anak-anak, demikian video kali ini. Jangan lupa untuk mempraktekkan ungkapan-ungkapan tersebut dalam percakapan kalian sehari-hari ya. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye!